Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda berwarna hitam. Widih. Wow, rupanya ini lumpur. Wehehe. Di sini kita udah ada keranjang teman-teman. Ya kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Nanti kita bersihkan. Wow, yang ini ada baling-balingnya. Wis, mantap ini. Wehehe. Wow, beroda 4. Wis, pemadam kebakaran sepertinya. Wow, mantul ini. Wis, kita kumpulkan semuanya. Wis, ada senjata juga teman-teman. Wow, ada yang beroda 6. Wis, keren ini. Widih, mantap ya. Kita angkut semuanya. Wow, nanti kita bersihkan. Wow, mobil monster sepertinya. Wis, mantul. Wih, hehe. Wow, keren. Widih, sangat berlumpur ya. Wow. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go. Oke teman-teman, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Wih. Keluarlah kereta api Thomas. Mantul, taruh sini. Wow, kita lanjut lagi teman-teman. Wow, beroda 4. Wehehe, ini mobil bapak polisi. Mobil patroli. Keren ya. Wow. Wis, ini truk pembawa roket. Mantap. Mantulnya. Kita lanjut lagi teman-teman. Kita kocok-kocok. Keluarlah mobil forklift. Mobil pengangkat barang. Mantulnya. Wow. Wehehe, ini mobil roller. Mobil penggiling jalan. Amazing. Kita lanjut lagi teman-teman. Wow, yang ini ada bulat-bulatnya. Wis, ini truk molen. Mobil pengaduk semen. Mantap ya. Wow. Keluarlah bus kota warna biru. Abun Bang Jago. Wow, taruh sini. Wis, yang ini ada baling-balingnya. Wow, dan ada helikopter warna biru. Wis, mantul. Wow, ada senjata teman-teman. Langsung kita bersihkan. Widih, ini senjata M16. Wow, senjata tembak-tembakan. Mantap ya. Kita lanjut lagi teman-teman. Wis, ini mobil balap warna merah. Wow, menyala abangku. Wis, ada superhero teman-teman. Wow, ini Spider-Man. Warna hitam. Mantul. Wow, ada hewan juga teman-teman. Wehehe, dan ada seekor singa. Hewan buas. Mantap ya. Wow, kita bersihkan lagi. Wehehe, ini mobil pengangkut ekskavator beko.
Taruh sini. Wow. Keluarlah mobil Bapak Tentara Pembawa Rudal. Amazing. Kita lanjut lagi teman-teman. Yang ini ada baling-balingnya. Wow. Keluarlah helikopter warna hijau. Taruh sini. Keren ya. Wow, kita bersihkan lagi teman-teman. Wih, ini truk kontainer. Mantap. Wow, roda 4. Wehehe, ini mobil monster. Easy. Kerennya. Wih, ini apa teman-teman? Wehehe, rupanya palutor. Palu superhero Thor. Mantul. Wow. Wih, dan ada pemadam kebakaran. Mobil pemadam api. Taruh sini. Wih, kita lanjut lagi teman-teman. Wehehe, ini truk tangki. Ampun Bang Jago. Mobil pengangkut bahan bakar. Mantap. Wow, beroda 6. Keluarlah mobil truk pasir. Wow, mantap. Wih, kita lanjut lagi teman-teman. Wehehe, dan ada mobil derek. Wow, mantap. Wih, kita bersihkan lagi. Keluarlah mobil balap warna kuning. Wow, mantul ya. Wih, satu lagi teman-teman. Wehehe, ini seekor badak. Mantap. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya.